Slava, ko udara tako pozno u dubini noćnog mira na kapi zatvorenoj Svetogorskog manastira. Već je poslo davno veće i nema se ponud hvata. Sedi oci kalderi, otvorte mi teška vrata. Svetosti mi duša hoće, a omora slabe noge. Klonuje moje telo, umorne su moje noge. Aj kratka, voja moja, što notas vama voji, da posvetim život rodu, otačbini i slobodi. Prezao sam carske dvore, carsku krunu i porfiru. Sad evo sve to tražim u skromnome manastiru. Otvorte mi časni oči, manastir sa teška vrata i primite carskog sina ko najmlađeg svoga brata. Zaskripa se teška vrata, a njima sova prnu. Iskajsen razvila i skloni se u noćnu, a na pragu hrama svetog, gde se Božje ime slavi, sa bukvinom upaljnom, na slance Otac javi. On bukvin gore diže i da svoje glave svete i ugleda čudečiće bezasedno boso dete. Visoko mu gledo celo, pomrsene guste vlasi, ali čelo uzvisenom bozasvenom mudro škafi. Za ruku ga stal suze, poljubi mu celo bledo, ako suze prošla puta, primamo te milocedo. Veknu se mu huri od čudesne one noći. Veknu se pohuri i mnogi će još prepovaći. Ako dete još se živi, je njegova živi slava. Eto dete beše rasto, sin nemanin, sveti Sava.